အရပ်ဆယ်မျက်နှာ စည်းကျဂါထာတော် အန္တရာယ်ကင်း စည်းကျဂါထာတော် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapatā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripatā paccekānañca yā siri, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jhānapatā paccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapatā paccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapatā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripatā paccekānañca yā siri, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jhānapatā paccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapatā paccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejappattā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā paccekānañca yā siri, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jhānapattā paccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapattā paccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapattā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapattā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapattā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapattā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā paccekānañca yā siri, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jhānapattā paccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapattā paccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapattā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapattā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapattā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapattā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā baliputtānañca paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhibakā paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jnanapadā paccekānañca yaṃ jnanaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā nissapattā paccekānañca yaṃ nissaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapattā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapattā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapattā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapattā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jnanapattā paccekānañca yaṃ jnanaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā nissapattā paccekānañca yaṃ nissaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapattā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapattā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapattā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapattā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yasassino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jnanapattā paccekānañca yaṃ jnanaṃ, arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā nissapattā paccekānañca yaṃ niccaṃ arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā paccekānañca yaṃ iddhi arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemappattā paccekānañca yo khemo arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinappattā paccekānañca yo jino arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhappattā paccekānañca yo lābho arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejappattā paccekānañca yo tejo arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasappattā paccekānañca yo yaso arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sirippattā paccekānañca yā siri arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā paccekānañca yā iddhi arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jhānappattā paccekānañca yaṃ jhānaṃ arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapattā paccekānañca yaṃ niccaṃ arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā paccekānañca yā iddhi arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemappattā paccekānañca yo khemo arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinappattā paccekānañca yo jino arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhappattā paccekānañca yo lābho arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejappattā paccekānañca yo tejo arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yo yaso arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sirippattā paccekānañca yā siri arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā paccekānañca yā iddhi arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jhānapattā paccekānañca yaṃ jhānaṃ arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapattā paccekānañca yaṃ niccaṃ arahaṇānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Iddhipattā မြေ လျှို မိုး ပျံ ဈာန်၊ ပညံ တန်ခိုးတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းသို့ ကောင်းစွာ မသွေ ဆိုက်ရောက်တော်မူကြပေကုန်သော Sabbe ခပ်သိမ်း ဥဒ္ဓုံ လုံးစုံကုန်သော buddhā ca ကင်္ဂဝလူ tesu နှင့်မက ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏၎င်း၊ paccekānañca သာသနာပါအခါသမယ၌ သံဝေဂပွား သီးကျန်လျင်မြန် ဘောဓိဉာဏ်သို့ ဧကံမံ စင်စစ် ရောက်ကြပေကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓမြတ်ဘုရားတို့၏၎င်း၊ အရဟန္တာ နှင့်စ ကိလေသာမံ ကိုယ်တွင်းရန်ကို ပယ်လန်ပစ်ခွာ ရာဂဘေးဖြန့် မထွေးမသန်သော ရဟန္တာအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏၎င်း၊ ယဣတိံ ကျင့်မြေရှိုးမိုး ပြန်စံ ပဉ္ညာတန်ခိုးတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းသို့ ပတ္တာကောင်းစွာ မသွေ ဆိုက်ရောက်တော်မူကြလေကုန်မည်။ တေတံ ဣဒ္ဓိပတ္တာနံ ထိုမြေရှိုးမိုး ပြန်စံ ပဉ္ညာတန်ခိုးတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းသို့ ကောင်းစွာမသွေ ဆိုက်ရောက်တော်မူကြပေကုန်သော ဘုရားပစ္စေကဗုဒ္ဓ ရဟန္တာရှင်ကောင်း ရှင်သူမြတ်တို့၏ တေဇေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော် အစွမ်းသတ္တိဖြင့် သဗ္ဗရော ဤအိမ်ဤခြံ ဤဝန်းကျင် ဒိဓာ အရပ်ဆယ်မျက်နှာမှာ ရက္ခံ တန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ် အမျိုးမျိုးနှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းတည်းဟူသော ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် အစောင့်ရှောက်ကို ဘန္ဓာမိ တတိုင်းဘက်မှ ဝိုင်းရံကာ၍ ကောင်းစွာမသွေ စည်းတပ်ဖွဲ့ထားခဲ့ပါပေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးပဲ ကပ်ရောဂါဘေးဆိုးကြီးမှ ကင်းလွတ်နိုင်ကြပါစေ။